Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 31 Oktob. Nou demar bilten nouvel parey labitid avek bann gran tit. Anse Lazio in ganny en nouvo parking pour transpor apre ki en propriyeter laba in donn en bout son later pour fer en tel fasilite. Bann manm Lasanble in ganny lenformasyon azour lo sitiasyon lasante seksyel e reprodiktiv bann adolesan an preparasyon pour de mosyon ki ekspekte ganny table devan Lasanble tre byento. Liniversite Sesel i lans en nouvo piblikasyon anba ki bann piblikasyon resers, liv e dokiman sa liniversite pou ganny pibliye. Touzour dan nouvel, Lenstiti pour Resers lo Lalang e Kiltir Kreol pe ankouraz sak lakour pour annan en zarden medisinal. Sa i ava ede pour annan plis konesans lo valer sa bann plant e osi lo kiltir Kreol. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Anse Lazio in ganny en nouvo parking pour transpor. Sa i posib apre ki en propriyeter laba, Msye Richelieu Verlac, in donn en bout son later pour fer sa parking. Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, e Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, in vizit sa landrwa. Anse Lazio i tre popiler parmi viziter sorti partou atraver lemonn, konman enn parmi bann pli zoli lans dan lemonn, pour son peyzaz e labote inik. Me sa lans, parey bokou, i pa'n ganny eparnye avek sanzman klima ek aktivite imen. Disab pe kontinyelman degrade avek gro laroul e mouvman transpor osi pe fer sa ki pou li. Msye Richelieu Verlac i en zabitan Anse Lazio pour anviron 70 an. Pandan tou sa lannen, in temwanny lefe ki sanzman klima pe annan lo sa lans. Konman en zabitan ki annan sa lans a ker, in pran sa linisyativ e apros gouvernman pour fer zot en bout son propriyete pour fer akse parking pour transpor. I annan en tro gran kantite volim trafik ki devers lo sa lans. Tou dimoun ki vin Anse Lazio, i oule desann dan son loto, i oule al lo lans ziska dan bout laba. Pour laplipar ditan zot tournen apre, zis pour vir zot in montre zot lekor. Mon annan a mon prop kou, a mon prop fre, mon met en pankart, en gran pankart, mon mete, vwala, parking, avek en arrow ki dir park la. Me dan senk loto ki vini, i annan petet de ki va park, sa lezot trwa i ale. Apre zot ganny en paket difikilte akoz pour vin lo lans, napa bokou parking. Zot sey park dan bor semen, apre i koz konzestyon pour lezot, ou war. Zot pa ekoute kanmenm, zot war, zot pa ni, mon krwar, anvi lir nanryen. Zot ale. E si enn in ale par devan li la, la tou pou ale. Koumsa i ete. Alor, ler nou pou annan en proper parking, nou pou bezwen annan at least de dimoun pe travay. De gardyen ki slot zot, met zot dan zot slot, zot park, e answit i anmenn sekirite. Napa okenn vol, dan lepase ti pas vol dan loto, etsetera. E nou kapab met sa deryer. Minis pour Transpor Anthony Derjacques ansanm avek Minis pour Lanvironnman Flavien Joubert in apresye sa zes e vizit sa landrwa pour vwar ki mannyer zot minister i kapab siport sa demars. Minis Derjacques in dir konman en solisyon imedyat i pou met kontrol lo transpor ki antre lo sa semen e zot pou vwar osi posibilite konstri en lot semen pour bann zabitan sa landrwa. Premyerman, ler mon get sa semen ki zis la par lao lans kot Anse Lazio, i pe ganny erode, savedir lanmer pe konmans antre. E sa semen i ranpli avek disab. Apre bann pye dibwa pe ganny domaze e i an danze ki bann pye dibwa osi pou mor. Alor mon pe regard posibilite ki sa semen ki lanmenm la par lao lans, si nou kapab, dan en fason, restrikte son fason servi pour bann ki reste la e ki annan biznes la. E nou anpes bann transpor piblik vin park lo sa semen. E ki pe arive se en propriyeter prive, li in sizer en gran car park kot nou'n sorti. E sa nou kapab ankouraze ki tou bann loto, bann bis, bann taksi park laba, e bann viziter, touris ek Seselwa, i mars sa pti semen 15, 100 met, 100 met, pour zot vin kot Anse Lazio. Pour dan en fason pli permanan, nou pe mazin pour kree en lot semen pli avanse, e li pou pas par deryer bann propriyete, apepre en 300 met longer, kot bann rezidan zot kapab ganny akse ek zot lakaz, zot biznes, e kot dimoun i kapab servi osi. Savedir pou bezwen annan en kantite korperasyon ant Minister Transpor avek Minister Lanvironnman. Bann propriyeter i bezwen osi partisipe, sa bann later i pour zot. E Minister li i kapab ede pour en fason ede konstri sa lot semen e gete ki nou pou fer avek sa semen ki obor lans la. Lo son kote, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki enportan pour konmans reabilitasyon lakot lo sa lans pour anpese ki sitiasyon i agrave. Anse Lazio, nou pa pou kapab les li ariv en pwen kot nou pou bezwen pran bann mezir, kot nou bezwen met bann gro striktir. Akoz la prezan nou pou afekte valer Anse Lazio. Kot swa nou bezwen met ros, swa miray, swa bann striktir pour anpes laroul an deor, ki i pou gat sa landrwa. Anmezir ki sa bann solisyon i ganny propoze dan limedya, nou konmans get reabilitasyon lakot an servan bann metod natirel, plantasyon pye dibwa avek bann lezot fason pour nou protez li. E anmenmtan restriksyon lo mouvman piblik e osi lo transpor. Piblik nou pa pou anpes zot sirkile, me nou bezwen kree bann pasaz pour zot pas ladan, pour ki zot pa kree lerozyon partou lo sa, sirtou sa bout deryer lans, sa sand dune parey nou dir. Nou konnen pour dir bann lenpak klima pe arive, e nou bezwen prepar nou pour sa. Sa landrwa parking Msye Verla ki'n ofer i deza pare, e manm piblik e viziter i kapab konmans met zot transpor la ler zot vin lo lans. Komite pour Maladi Transmisib, VIH SIDA ek Drwa e Lasante Seksyel e Reprodiktiv dan Lasanble Nasyonal pou anmenn de mosyon tre byento ki pou adres enn size laz konsantman pour fer seks e akse avek kontraseptiv, e dezyenm, akse avek drwa lasante e bann servis. Pour bann manm Lasanble ganny ase lenformasyon ki azour, zot in partisip dan en latelye en demi zournen Vandredi bomaten kot lotel Savoy Beau Vallon. Latelye ti pe fer anba tenm Bridging the Gap and Fortifying Access. 11 pei manm SADC, enkli Sesel, pe partisip dan en proze SADC pour amelyor rol e partisipasyon bann Lasanble dan rezyon SADC dan domenn lasante seksyel e reprodiktiv. Dan Lasanble Nasyonal, sak sa 11 pei i annan en komite ki responsab pour fer resers e anmenn bann mosyon pour adres defayans dan lalwa relevan. Isi Sesel, sa komite i dirize par MNA Rosie Bistoquet. Sa komite i annan lentansyon anmenn de mosyon dan Lasanble pour adres enn, laz konsantman pour fer seks e akse avek kontraseptiv, e dezyenm, akse avek drwa lasante e bann servis. Bann manm Lasanble in partisip dan en latelye ki pou ed zot dan zot deba ler mosyon i ganny prezante. Dan son remark, Madanm Bistoquet ti donn en pe statistik lye avek maladi transmisib e lasante reprodiktiv e ki ti pibliye par WHO 3 an pase. The contraceptive prevalence rate is 36.1, and it was noted to be low, and it's quite low for a small country like Seychelles, for female reproductive age population. Over the last 5 years, approximately one quarter of all pregnancies in the country ended up as abortions, most of which were induced outside the legal framework. Women in the age of 20 to 29 years accounted for 37 to 45% of all admissions with the diagnosis of abortion. Ler i ti ouver sa latelye, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti fer resorti plizyer pwen ki bann MNA merit met an tet. The issues currently being faced by adolescents, especially adolescent girls, in our society today, where the trend is for earlier sexual activity at an earlier age. This trend is not a matter of morality. It is not because we think it's bad, which is a subjective judgment. It also has objective consequences, consequences of various health risks. Ti osi annan prezantasyon par diferan partner tel ki lasante, ledikasyon, ASO pour nonm serten, e apre sa bann partisipan ti kapab rod leklersisman e fer sizesyon. 2021, annan 163 zenn ki'n access Youth Health Centre, 48 drop out. Mon ti a kontan konnen konbyen transgender girls and boys ki enkli dan sa figure. From Youth Health Centre, nou pa'n met li kantite lekel, lekel, me zot in just give the figure of kantite attendance for the current users for the year. Si zot get resers, pou vwar pou dir i annan en group dimoun ki pe viv avek en dezabilite ki very active sexually, ki fason ki dan bann progranm ki zot annan, zot fer outreach pour premyerman earmark sa bann dimoun, e fer bann fasilite oubyen servis vin pli pre avek zot. Nou pe vwar pour dir i annan limitasyon pour bann dezabilite, me selman nou a regarde dan lavenir ki mannyer nou anmenn bann servis kot sa bann landrwa kot sa bann dimoun i bezwen. Alafen, Madanm Bistoquet ti dir ki'n ler pour pran en desizyon e amann bann lalwa kot i neseser, sirtou an sa ki konsern size laz konsantman pour fer seks e akse avek kontraseptiv. Solisyon se ki nou bezwen anmenn avek sa bann problenm ki egziste. Si ozordi nou war nou bann zenn fiy 12 an pe ansent, 12 an, 14 an pe fer abortion, be i annan en problenm. Be nou bezwen rezoud sa problenm. Ki mannyer nou pou rezoud sa problenm? Nou pa kapab zis koze, nou bezwen fer aksyon. Si nou tou nou bann zenn fiy ansent boner, fer abortions boner, zot malad boner, an de zour nou pou napa dimoun pour travay. MNA Regina Esparon ki ti dan sa latelye kot lotel Savoy, in dir ki i kontan ki Legzekitiv in enplimant mosyon ki ti prezante dan Lasanble pour ki bann fiy lekol e rezidan lakour dimoun aze i ganny akse avek bann prodwi saniter gratwitman. Nou a rapel ki dan son ladres devan Lasanble Mardi le 26 Oktob, Prezidan Wavel Ramkalawan ti anonse ki apartir Zanvye 2022, tou bann zenn fiy lekol pou ganny akse avek prodwi saniter gratwit, sa pou an kolaborasyon avek Msye Vijay Patel. Prezidan ti osi anonse ki anba en lot proze avek STC, bann rezidan lakour dimoun aze pou osi ganny prodwi saniter gratwitman. Ki mannyer sa ti arive? Se atraver sa lorganizasyon ki apel Ladies Circle, Ladies Circle International, ki nou annan en brans isi ki ganny chair par Joanna Pocono. Se atraver zot, zot ti pe lobby bann madanm, e lerla zot ti pe lobby nou Lasanble osi, pour regarde nou konman bann lezislater, kwa ki nou kapab fer pour ede dan sa direksyon, e lerla ki sa mosyon in vini, ki nou'n anmenn sa mosyon devan. Normalman, nou dir pour dir mosyon, it's not binding to the executive. E mon kontan ki Legzekitiv in pran sa konman en keksoz neseser e in lobby pour kapab ganny donors ki pou kapab ofer sa prodwi pour nanryen, e nou pe konmans avek bann fiy dan lekol. E in dir pour dir sa prodwi pou available from Zanvye, e mon mazinen son logistics, ki mannyer sa pou ganny fer, nou kit li totalman avek Legzekitiv, e i pou bezwen petet annan en partenarya avek lekol li menm li, kot sa prodwi pou ganny donnen. E lot kote pour bann diapers pour bann dimoun ki dan residential home la, mon war sa osi konman en bon keksoz, parski parfwa en ler, they run out of it, e kekfwa paran li menm li, paran sa bann dimoun dan bann home pa pe kapab vin anmennen, e letan i ava annan li available, i ava pli bon pour sa ki bann pasyan i vin dan konfor. Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn Premye Minis Morisyen Pravind Jugnauth avan some bann dirizan lemonn COP 26 ki pou fer Glasgow, Lekos. Pandan sa rankont, le de dirizan ti ganny sans diskit lo laktyalite e travay sa some. Sesel ek Moris in dakor pour pran menm pozisyon lo size vilnerabilite e zot pou rod sipor pour bann pti leta zil an devlopman. Sa ti premye rankont ant le de dirizan depi lanmor Sir Anerood Jugnauth, papa Premye Minis Jugnauth. Prezidan Ramkalawan in ankor enn fwa eksprim son kondoleyans. Sesel ek Moris i kontinyen partaz bon relasyon e zot anvizaze eksplor plizyer domenn korperasyon. Nou a rapel ki Prezidan Ramkalawan pe diriz delegasyon Sesel kot some bann dirizan lemonn COP 26 ki pe al konmanse ofisyelman demen Glasgow, Lekos. Liniversite Sesel e Servis Prizon Sesel in sinyen lakor resaman kot prizon Montagne Posée. Sa lakor i annan pour bi amelyor partenarya ant le de lenstitisyon e osi anrisi progranm formasyon pour travayer e prizonnyen. Sa de lenstitisyon pou osi travay ansanm lo bann proze resers. Dan en kominike lapres, Servis Prizon in dir ki en lot konponan sa lakor se pour asiste bann etidyan Liniversite Sesel avek leksperyans travay pandan zot letid. Liniversite Sesel pou osi ofer zot lekspertiz, skill e konesans atraver bann progranm reabilitasyon pour bann prizonnyen. Lenstiti pour Resers Lalang Kreol e Kiltir, swa CLCRI, kot Liniversite Sesel, in selebre 5 an depi ki sa lenstiti an egzistans depi le 26 Oktob 2016. Pandan en seremoni pour komemor sa dat, sa lenstiti in lans nouvo piblikasyon ki apele Unise Press, ki pou pibliy resers e dokiman prodwi par Liniversite Sesel. Touzour pandan sa seremoni, Lakt Kolok 2018 ti premye dokiman pour ganny pibliye anba Unise Press. Lenstiti pour Resers Lalang Kreol e Kiltir Seselwa i tonm anba Fakilte Lar e Devlopman Sosyal kot Liniversite Sesel. Depi son egzistans an Oktob 2016, sa lenstiti in enplike dan resers lo lalang e kiltir Kreol, piblikasyon bann dekouvert e konklizyon resers. An 2018, sa lenstiti ti osi organiz kolok ki regroup bann zil Losean Endyen ki koz Kreol e ki promouvwar lalang Kreol. Sa lannen, sa lenstiti resers pe selebre 5 an legzistans e pour mark sa dat, Liniversite Sesel in lans nouvo piblikasyon apele Unise Press, ki tonm anliny avek manda sa liniversite dan domenn piblikasyon. Bann resers e dokiman prodwi par Liniversite Sesel, osi byen ki sa lenstiti resers, pou aprezan ganny pibliye anba Unise Press, e letan i ti pe lans sa piblikasyon, Dwayenn Fakilte Lar kot Liniversite Sesel, Justin Zelim, ti dir ki sa levennman i sinyal logmantasyon dan lakantite prodiksyon akademik kot sa liniversite, alors i annan en demann ki Liniversite Sesel i annan son prop antite akademik. Today, we are taking up this challenge a bit more seriously. This means that we have come to the stage where we have important academic documents that need publishing, and we are the institution to do this. This is part of our contribution towards the improvement of our society and towards our country's development. Touzour pandan sa seremoni, Unise Press ti ofisyelman pibliy son premye dokiman, e sa i Lakt Kolok 2018, en piblikasyon lo enternet avek bann lartik swivan 16yenm Kolok Enternasyonal an 2018, organize par sa lenstiti e Liniversite Sesel. I en gran zour pour nou, akoz nou annan lakonplisman pour nou selebre. Depi son linogirasyon, le 26 Oktob 2016, sa pti lenstiti in akonpli bokou an term lorganizasyon bann aktivite akademik e prodiksyon dokiman referans. Ozordi, nou pe selebre de gran reisit dan sa de domenn pli enportan dan nou manda, resers avek piblikasyon. Sa dokiman 600 paz i enkli plizyer lartik lo letid e kiltir Kreol ki'n kontribye par bann partisipan Kolok 2018. Sa seremoni kot lasal Liniversite Sesel Anse Royale ti deroul dan prezans Vis-Sanselye sa liniversite, Joël Perrault, osi byen ki ansyen Vis-Sanselye Denis Hardy, travayer sa lenstiti resers e Liniversite Sesel, parmi plizyer envite. Bann partisipan Losean Endyen ki'n kontribye lartik dan Lakt Kolok ti pe osi swiv sa seremoni virtyel. Plan medisinal i en par tradisyon e kiltir Kreol, me malgre son plizyer benefis, i pe konmans perdi son lenportans. Sa i konklizyon en proze pilot CLCRI inisye par UNESCO. Rapor sa proze ti ganny prezante pandan seremoni pour mark 5 an legzistans CLCRI. Dapre granmoun lontan, byen rar zot ti al kot dokter pour bann maladi ki souvandfwa ti ganny trete kot lakour menm avek plant medisinal. E la, en plant ti kapab ganny servi pour divers benefis, par egzanp, kreson ki kapab servi pour salad, ti osi kapab ganny servi pour tret lanflamasyon. Me dapre Lenstiti pour Resers Lalang e Kiltir Kreol, i annan mwens dimoun ki vwar lenportans pour enkli plant medisinal dan zarden kot zot lakour. Sa ti zis en pwen konklizyon ki'n resorti dan en resers fer par sa lenstiti dan kad en proze pilot inisye par UNESCO. Madanm Penda Chopi ti donn plis detay lo sa resers apele The Creole Garden and Kitchen Pharmacy, oubyen Zarden Kreol. Safeguarding intangible cultural heritage not only serves to transmit knowledge and skills about the environment, but also shapes a certain relationship to nature, usually fostering notions of respect, custodianship, and connectivity towards the natural environment. Pandan seremoni pour mark 5 an laniverser sa lenstiti, Madanm Choppy ti prezant rapor lo sa proze ki'n ganny fer sa lannen. Madanm Choppy i dir ki sa proze pilot i enn ki pti, me ki son lenpak pou dire pour en bon pe letan. Avek en tel rapor, sa lenstiti i anvizaze prezant bann konklizyon sa proze avek bann minister e lazans konsernen pour ki i ava annan en kanpanny pour ankouraz plis dimoun pour annan en zarden ouswa enkli plant medisinal dan zot zarden. Nou pou apros tou bann minister konsernen oubyen bann departman, nou pou anvoy zot en kopi rapor, petet nou pou al vwar zot, nou pou diskite, nou pou vwar ki mannyer zot kapab entegre sa progranm dan zot progranm pour zot. I vin parey letan nou ti fer kanpanny senk porsyon, etsetera. Donk nou ti a kontan i pran sa lanpler. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in organiz en pti lafwar pour bann pti biznes lo Pralen pour zot kapab vann zot bann prodwi lokal. Sa aktivite ti fer devan restoran La Pirogue Côte d'Or a lokazyon Festival Kreol. Lotel L'Archipel Côte d'Or menm osi ti fer diferan aktivite e manze kreol pour bann kliyan. Gato kreol, gro manze, konfitir e zi fri lokal, parmi plizyer keksoz, ti an vant kot sa lafwar. Apepre set pti biznes in vin vann zot bann prodwi. Serten ladan i dir ki zot in vann ase byen, sirtou avek bann touris, e i annan i dir ki sa aktivite i devret ganny fer pli souvan. Nou'n vin avek pwason sale, nou annan en pe chips lokal, konfitir lokal, en pe juice lokal, koko, tou bann prodwi lokal ki nou annan. Pwason sale avek chips bannann in vann pli byen. Mon krwar i en bon inisyativ ki SA in vin avek pour nou kapab advertise nou bann keksoz lokal. Mon'n vin avek en pe nouga, konfitir zanmala, konfitir belenbi, gato koko, lafarin mai, gato bannann, epi gato lavanniy li menm. Parey sa aktivite ki pe ganny fer la, pa devret fer zis lo Festival Kreol, parey tou le mwan, omwen, i devret fer. Akoz sa? Akoz pour nou vann nou prodwi, touris i demande, la nou'n vini ozordi, zot pe demande si demen nou pou la ankor. Nou dir zot non, i pe demande akoz. Nou napa repons. Sef Egzekitif SA, Angelica Poux, i dir ki sa aktivite i en bon linisyativ pour bann pti biznes. Nou'n anvi donn promosyon biznes e osi donn zot loportinite pour vann. Ozordi nou pe konsantre for lo prodwi lokal e parey ou vwar i annan en varyete, from plant, manze, bann zi lokal, bann gato lokal. So nou anvi ki Seselwa e menm touris i kapab vin vwar e menm aste pour zot goute, ganny en pti latous kreol pour sa lasezon kreol. Nou vreman satisfe, menm bann dimoun pe vini dousman dousman, touris pe pase, e tou partisipan ki nou'n koz avek zot pe ganny en lavant. Kot lotel L'Archipel, ti annan diferan aktivite ki zot in organize pour zot kliyan, ki ti kapab vwar preparasyon manze kreol, mannyer i fer kapatya e lezot skriptir ki fer avek fey koko, e osi bann souvenir ki selman Msye Achille Savy ti pe vann. Pour plis ki 10 an, Jimmy Pillay i fer diferan skriptir avek fey koko e in vin partisipe pour son prop plezir, vi ki i vwar ki napa bokou zenn ki pe kontinyen sa lar. La aktyelman ki mon pe al fer se en pti pwason, ok? En pti pwason ki an fey koko, i tre fasil. Parey ou'n trouv mwan, mon annan mon fey koko, mon tir son zik dan milye, ok? La prezan ki mon servi, mon servi en premye, mon zis may li lo mon lanmen, koumsa, may li lo mon lanmen, mon vir li, e mon fer li vin la, ok? La, deza mon ganny premye, ok? La ki mon fer, dezyenm fey, mon pas li la, ok? Anba la, ok? Ok, la mon ganny lake pwason isi deza, ok? Mon fer lot kote, mon pas li anba la. I en pti pe tricky ek sa bann payaz, yeah, so, Savedir sa ou pe montre kliyan ki mannyer pou fer sa? Yes, aktyelman, taler la nou pou annan sa bann demonstrasyon. Mon pou fer en coconut demonstration tou. Apre la, mon pou annan kliyan ki mon pou montre zot sa bann pti trik sa, mannyer pou fer en pti sapo, mannyer pou fer en pti kapatya, mannyer pou fer en pti zwazo, ou konnen. E kliyan menm i kapab pran sa, les zot al avek konmsi it's something really pour nou Festival Kreol ek sa zoli lanpler. E ankor mersi lo behalf of L'Archipel pour donn nou sa pti loportinite konmsi pour promouvwar nou bann kreolite. Vreman, so, espesyalman ozordi, nou bann dernyen wikenn nou Festival Kreol. Vreman, so, e vwala, si ou pe gete deza, la ou'n fini ganny en pti pwason. Yes? Fantastic. Ver 6h30 diswar, band Leko sorti Mahé ti'n konmans anim lasware. Propriyeter sa lotel, Luca Dofe, i dir ki son bann kliyan in byen apresye sa aktivite e ki in ganny bokou sipor avek son bann travayer. Vi ki Praslin, Savoyaz, napa okenn gran aktivite ki'n ganny fer, me nou, nou'n vwar ki neseser pour nou fer en aktivite tel parey pour nou kliyantel lotel e osi ganny en pe bann outsiders. Tou le lannen nou abitye organize, me pa sa grander, i vreman minim. Kliyan very happy, annefe nou'n sirprann, nou pa ti ekspekte si pou ariv, si zot pou vreman kontan. So, mon kapab dir, it's a great success. E nou bann staff depi bomaten zot la, zot pa'n al kot zot ditou. So, nou annan en very devoted staff. So, very happy. Lapolis pe raporte ki in konmans en lanket dan ka kot senk dimoun, parmi ladan trwa zofisye lapolis, ti bezwen ganny transporte kot sant lasante Anse Royale apre ki zot ti'n enplike dan en aksidan ozordi granmaten ver minwi 12 dan distrik Au Cap. Sa i apre ki en zenn garson 21 an ki reste Anse La Mouche ti ganny arete dan en roadblock e apre ti deside lev son loto e tap dan transpor lapolis ki ti'n park e koz dimal ase serye bann zofisye. Sa sispe ti ganny arete e detenir e apre in ganny large e i ekspekte ganny sarze pour lofans dan ray dan en fason danzere. Lapolis i kondann bann aksyon parey ki met lavi son bann zofisye an danze e osi zot menm sivilyen. Sa ka pou ganny trete konman en ka serye. Fly Seychelles, en group skydivers ki baze Côte d'Or Praslin, in fer en levennman ki apel Inop, ki 47 skydivers profesyonnel ki sorti dan diferan pei pe partisip ladan. Sa spor i ganny dekri konman danzere, me pour sa group skydivers, zot fer li konman en pasyon. Sa spor pa ankor vin legal pour Seselwa, me sa group etranze ki bann profesyonnel in ganny permisyon pour fer sa aktivite isi. Avan ki zot anbark dan avyon pour al sote dan parasit oubyen skydive, sa group i diskit e montre ki mannyer zot pou fer dan lezer pour zot prop sekirite. Okay, you are live, you stay clear. I can go last. Can go last? Yeah, or George. Make your choice. Yeah. You feel comfortable with something? George gonna be last, I'll be before George and George? Dan sa group, i annan sis sanpyon lemonn, enn parmi i Even Rockive ki sorti Norway. Today was another amazing day in paradise. We had extra excitement because the Minister of Defense is here, and that makes it an even more special occasion for the jump. So everybody was more nervous today than the other days. And that's also very fun because it makes the experience even greater. Also, the wind was changing a bit since what we were used to the other days, so that also made people a little extra wary, and we put the spot farther out on the ocean, and then you know, ooh. Skydiving is one of the most amazing sports you can do. It just ignites your whole body from the inside, and if you are the type that likes that kind of adrenaline, there's nothing better. And then to be able to do it on places like this, with this scenery, these colors, it's incredible. We're just coming from Iceland, which is like almost like the opposite, with volcanoes and ice, and then we come down here to paradise, and now we're going to Namibia, to the deserts. Sak sa bann skydivers in sot avek zot paviyon pei, e parmi i osi bann madanm. Tina Žerbek e Marusa Kompan, ki toulede i sorti Slovenia, i akont nou zot leksperyans. Well, it's different than what we know. It's changing a lot, and it helps us to learn a lot, you know, because if the wind comes over the trees, it's kind of turbulent and you fly like, woo, woo, woo. But today, coming from the sea, it's strong, but it's smooth. So we like it coming from the sea. I would recommend women to do anything they want to do, you know, not only this sport, but of course also experience skydiving, but anything. We can do anything. Yes. Before, they didn't have the drop zone open here, so nobody was jumping before. So kind of we started it. It's really nice, and I really hope that they open everything really soon because it's an amazing place to jump. Osi kot sa aktivite, ti Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, e Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti pe siport sa group skydivers. Minis Fonseka i dir ki bann aktivite parey i enportan pour nou pei. Okenn sports adventure ki nou fer Sesel, nou devlope, skydiving, paragliding, flying, tousala. I bon pour lazenes. Nou bezwen anmenn en pti pe plis variety. E bann keksoz en pti pe eksitan osi. I annan plizyer lezot keksoz ki nou kapab fer. So, ek sa nide, sa nide pour anmenn en nouvo keksoz koumsa, i vreman bon. Me an menm tan, i annan sa aspe tourism ki nou benefisye kantite. Sa bann depans ki bann boug, dimoun pe fer, par en dimoun en semenn pe depans apepre 10,000 dolar, e bon item pour nou sa. You know, employment and all that, ki mon kontan bann zenn manrmay Seselwa osi in tonm ladan en pti kou, konmans donn zot sipor. Me selman sa ki enportan, i nou fer sa bann keksoz arive. Dan pei nou bezwen bann nouvo keksoz, kantite nouvo ideas, and enkli pour met en pti pe, si ou le, laflanm diferan. Tourism i parey nenport biznes, si ou pa vin ek prodwi nouvo toultan, ou pou al an aryer. So, sa novelty i enportan pour nou. So, mon la pour donn zot sa sipor ozordi. Mon konnen zot annan serten pti lobstak, e parey mon dir, nou tou nou devret travay ansanm pour tir sa bann lobstak la. Apard ki skydiving, Fly Seychelles in konmans ofer bann lezot aktivite lo lanmer, parey kayak, jet ski, parasailing e flyboarding. Fly Seychelles in deside vin fer zot biznes lo Praslin dan plas Mahé, akoz napa vol enternasyonal ki pe ale vini, ki pou deranz zot loperasyon, e osi zot in vwar ki Praslin i pli trankil e atiran. Demen i lafet Latousen e pour sa lokazyon, Minister Lasante pe demann manm piblik pour reste vizilan e pour pran tou prekosyon neseser. Dan en kominike lapres, Minister Lasante in dir ki dabitid Seselwa i partisip dan levennman parey ki normalman regroup bokou dimoun ki pa neseserman reste dan menm lakour e ki an rezilta sa bann maladi e viris parey COVID-19 i fasil pour propaze. Manm piblik pe alor ganny konseye pour obzerv tou bann mezir lasante ki an plas. Legliz Anglikan demen pou ganny kat nouvo dyak, lordinasyon, pardon, Gérard Adam, Jonah Andriamalala, Hugues Cedras e Dudley Fitch pou fer demen bomaten apartir 9 er kot Katedral Sen Pol anvil. Zot lordinasyon pou pas an direk lo SBC 3 avek Radio Sesel. Enn bann deklarasyon ki pou ganny fer dan COP26, se ki tou pei i annan en bon balans ant devlopman zot pei ek mentenir en bon resours natirel pour retir bann move gaz ki ganny prodwi an rezilta sa bann devlopman. I annan bokou sa bann resours natirel isi Sesel, sa i enkli bann lafore, mangliye ek zerb delo sale. Zot annan potansyel pour retir plizyer tonn karbonn dioksid dan ler, me zot potansyelman an danze. En latraksyon Sesel i bann montanny ek laverdir. Bokou sa bann pye dibwa in grandi natirelman. Me anler Glacis La Coque, zis avan Wenshikham, Msye Maxwell Nibourette pe plant en zarden zepis ek pye fri. sa bann plan la, zot in disparet, sirtou bann plant medisinal, ou pa tro war zot byen byen, be ler nou bann zanset ti fer sir ki zot ti kite, akoz i ti itiliz lo nou en kantite pour cure nou, be selman mwan mon'n vwar sa ki en bon linisyativ pour kit li, prezerv li. Enn bann plant dan sa zarden i annan en sinifikasyon spesyal. 3 mwan pase, Benjamin ek Shevanti, en koup ki ti vin marye Sesel, ti rann li en vizit. Shevanti ti fek fer pert, e an memwar zot tifi Michelle, zot ti plant en pye dibwa. Me pye dibwa i plis ki zis reprezant lavi. I protez bann sours delo, anpes degradasyon later e fourni nou loksizenn. E la ki pli ale latmosfer pe ranpli avek plis dioksid karbonn, pye dibwa pe zwe en gran rol pour netway latmosfer e redwir lenpak resofman later. On average, en pye dibwa ki'n matir, i tir apepre 22 kilogram carbon dioxide dan ler par lannen. Natirelman, i pou varye according to ki groser pye dibwa. Pli en pye dibwa i gro, an term annan plis brans, plis fey, i pou tir plis carbon dioxide ki en pye dibwa ki matir, me selman i pti. I tir de fwa plis dioksid karbonn ki sa ki li menm i pe large. Ozordi, i sirtou enportan pour protez bann lafore e plant pye dibwa, akoz i annan plis aktivite dan lemonn ki larg bann gas ki koz resofman later. Sesel, sa i enkli preparasyon teren pour bann devlopman parey lakaz, lagrikiltir oubyen lotel. Anba Lalwa Lafore, Breadfruit and Other Trees Act, en devloper i bezwen ganny permisyon avan i koup pye dibwa. Nou sey fer nou mye pour nou travay en pe pre an kolaborasyon avek sa devloper pour fer sir pour nou limit kantite dibwa ki ganny koupe. E si fodre pa ganny koup ditou osi, si fodre aziste pozisyon ki lotel i ete, etsetera. Sa i bann legzersis ki nou fer avek le bi ki finalman pour nou minimiz kantite dibwa ki ganny koupe. Eski i annan okenn regilasyon pour ranplas sa bann pye dibwa, petet pour annan en proze plante zot osi? Tou dernyerman la, nou pe ankouraze avek bann devloper ki pe fer bann diferan building, bann devlopman, kot dibwa pe ganny koupe, as a result, pour nou offset sa, ki nou pe dir, se ki si ou koup de pye dibwa, nou ti a kontan ou plant trwa fwa sa. Pour pli spesifik, si ou koup senk, nou ti a kontan ou plant 15 oubyen 10. Laplipar bann dibwa ki ou'n tire, bann matir, kekfwa i annan pye dibwa ki'n la, mon pa konnen, 30 an, 40 an, 50 an, menm 100 an i annan pye dibwa. Depi si ou tir la, ozordi la, by the time ki sa dibwa pou ganny letan pour li matir, pour li fer son travay an term act konman en carbon sink dan lafore, ou kapab mazinen ankor konbyen tan down the line. Anmenmtan ki pye dibwa i abzorb plizyer tonn karbonn dan latmosfer pour anpes later vin pli so, i osi pe lalit kont lefe sanzman klima. Pye dibwa i depan lo lapli pour reste an bonn sante, me lafason ki lapli i tonbe pe sanze. Total amount i pa pou vreman sanze, me sa varyabilite i pou sanze. So, ou pou annan bokou plis bann ekstrenm. Kot ou ganny bann lannen ki i ekstrememan sek, apre i swiv par lannen kot ou ganny bokou lapli. So, sa bann varyabilite lannen pour lannen i pou kontinyelman ogmante. Lapli ler i tonm bokou dan en pti git letan, i pa ganny letan vreman abzorb dan later, so ou ground water level i pa neseserman benefisye parey ou ti pou ekspekte. E sa i fer ki petet ou pou capture mwens delo dan larivyer. Bann landrwa ki annan eta bann structures, bann devlopman, parey bann buildings, i drain water away from sa bann striktir as fast as possible pour protez sa bann assets. So, vreman, ou war en ta beton, en ta bann pti drainage. So, sa i pa promote infiltration of water. So, sa delo dan sa ground storage, i pa ganny replenish during the wet season. So, eventually, letan i vin dry season, i sek konpletman. So, i reste en pti git. Pli i annan sa bann ekstrenm dan lafason ki lapli i tonbe, pli lafore pou vin pli sek. E ler pye dibwa i ganny koupe obor larivyer pour fer devlopman, e delo larivyer i ganny dirize ver bann danm oubyen pour konsonmasyon personnel, sa osi i fer li pli fasil pour larivyer ek sours delo anba later sek. Serten sa bann fakter pa kapab ganny anpese, me si later i kontinyen vin pli so, e menm depas sa 1.5 degre par lannen ki bann dirizan lemonn in etabli, bann lafore dan pei i riske vin sek e reste sek pour en gran peryod letan. I pou perdi son abilite pour abzorb sa kantite dioksid karbonn dan latmosfer, parey i pe fer ozordi. Seksyon Lafore i rekonnet ki i annan sa nesesite fer letid pour konn kapasite bann sours delo anba later pour ki i kapab ganny pli byen prezerve. Sa i pou bezwen en ta scientific study pour actually konnen ki son capacity of, ki capacity sa ground storage in the first place, and ki kantite ou pe abstract every year. So it would not be en problenm ki pou ganny rezoud la pour la. You have to, ou bezwen annan en pe resers pour ganny ki fer ladan, pour ou kapab konnen ki kantite ou pe abstract, ki kantite ou anticipate pour abstract, e ki kantite ki pe ganny replenish every year. Yeah, you can have a look, eh? Like, for example. Msye Nibourette pe fer son bout pour anbeli montanny pour benefis lakominote. Lo nivo nasyonal osi, i annan plizyer proze plant pye dibwa. Enn bann lorganizasyon ki pe fer bokou travay dan sa domenn i Terrestrial Restoration Action Society Seychelles, TRAS. Enn zot proze i baze Pasquère, Baie Sainte Anne Praslin, anba proze Ridge to Reef, avek led bann zanfan lekol ek touris pour sansibiliz zot lo lenportans lafore. Zot bi se pour plant apepre 20,000 pye dibwa par lannen dan bann diferan landrwa Praslin, sirtou bann landrwa ki'n ganny detri avek dife. Sa bann pye dibwa pou ede pour delo lapli enfiltre dan later, retir lakantite dioksid karbonn dan latmosfer e anpes lerozyon later. Parey la, nou pe gete la deryer, nou'n met en pe bann baraz ki pou ed nou reabilit nou later kont degradasyon. E sa i lakoz pour li retenir sa delo ki sorti anler dan montanny. Nou annan for bann plant natif, par egzanp, nou annan bwa mon per, nou annan bwadnat, nou annan osi bwadrenet, latannyen fey. Latannyen i act as en parasol. So i filter tou sa delo, i koul lo sa stem and i infiltrate dan later. As well as bann broadleaf. Apre osi bann broadleaf zot ganny en ta fey ki ede pour absorb carbon as opposed to bann pye latannyen. So i en win-win situation. So ou pe ganny delo, ou pe capture carbon tou an menm tan. I annan en lot resours dan pei ki annan potansyel retir plis dioksid karbonn dan latmosfer e ki pa pou ganny vreman afekte pandan lasesres. Sa i mangliye. En lot proze TRAS i Anse Gouvernman, kot zot pe plant plis ki 1000 diferan kalite mangliye ki annan en lavi apepre 25 an. An mwayenn, si nou pe gete bann lafore zone imid, kot i annan mangliye, i zot bann landrwa kot zot kapab absorb plis karbonn dioksid ki annan dan latmosfer. So, resers in montre ki en plant mangliye, parey nou pe gete la, so an mwayenn par lannen, i pe kapab absorb plis ki 10 kilo gram karbonn dioksid. E dimoun pa devret get mangliye ouswa bann zone imid konman bann landrwa kot ou pli salte, akoz i annan son lenportans ki vreman signifikan pour lanvironnman, pour lekolozi. Sa labou, sa kalite matyer organik ki annan dan sa lekosistenm, i osi ede pour li absorb karbonn dioksid. En lot plant delo sale ki annan bokou potansyel pour absorb dioksid karbonn i zerb delo sale. Dokter Ibrahim Amie pe diriz en proze resers ki enkli fer en map pour montre kote ki i annan sa bann zerb delo sale ek mangliye dan Sesel. This roadmap document was going to be presented to the government of Seychelles, as well as all partners of the project. And it would basically act as exactly what it says, it's a roadmap. So it's going to show the opportunities of blue carbon that exist within Seychelles. And this is progressing quite well. When it comes to seagrass, it's a bit more difficult to actually transplant seagrass because it's not that easy, you know, based on currents and this certain species are more fragile than others. It's quite hard. There are projects, specifically by Oxford University and Pew, that are planning to quantify the amount of carbon that is sequestered and stored in seagrass meadows. And there's a project under SWIOFish 3 that is looking at doing the same for mangrove habitats. So in the next few years, I'm confident that Seychelles will have a specific number of the amount of carbon that it absorbs. Enn fwa ki Sesel i konnen ki kantite karbonn i kapab abzorbe, sa i a donn en pli bon apersi lo si pei pe netway tou dioksid karbonn ki pe large dan latmosfer e ariv lo son target net zero. Pour retourn lo later, 2% lafore Sesel pe ganny servi pour lagrikiltir. Sa i vedir lafore Sesel i perdi 2% son abilite pour abzorb dioksid karbonn dan latmosfer, akoz lakantite karbonn ki en laferm lagrikiltir i abzorbe i vreman minim konpare avek en lafore. Pour evite ki sa poursantaz i ogmante, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe ankouraz en nouvo form lagrikiltir. Ou fer sa ki nou apel agroforestry, kot ou kapab plant bann lezot pye dibwa ki pou kontribye finalman, letan zot vin gran, zot osi pandan de bout, enn, zot a tir carbon dioxide dan ler, at the same time, zot a donn nou fri, parey mang, zanmala, fiyapen, sa bann pye ki vin gro pye dibwa, zot annan ase fey pour tir carbon dioxide, at the same time, zot fer en dezyenm fonksyon, zot donn nou manze. Sa plan korsol ki Benjamin ek Shavante ti plante 3 mwan pase an memwar zot tifi Michelle pe byen pouse. Avek letan, i ava aport fri e an menm tan, i pou kapab retir plizyer granm dioksid karbonn dan ler ki nou large toulezour. E demen dan bilten nou pou annan dernyen reportaz dan sa seri reportaz kot nou pe koz lo bann diferan opsyon lenerzi ki pli bon pour lanvironnman. Nou'n ariv alafen bilten pour sa dernyen zour mwan Oktob. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.